Je chwng kwbangma borok rajniti bai involve tongo. Hai phano rajniti ni urde thangwi tini je tinini chini somaj ni, chini dopha ni okra chakra rok tini je motwi precious step namani bagwi ekdom paiphlaiya hambai ani bektigoto torof theke. Tei motwi jaga chwng kaisa nango, khetro nango, je jaga chwng rajniti khlai phano bibhinno dhoroner borok phaiwi jani ja mot binimoy khlainani kaisa sector nango. Hinkhe omotwi sector o chwng joto rajniti ni urde no kok ma salaio. Hinkhe chwng jotono siwo Chokdorigon ni je chini dopha ni kaisa raida tongo. O raida ni bisingo Chokdori no chwng bosutuko mannota ri. Chokdori rok tabuk se chwng being a educated, day by day chwng develop wngo in the name of education. But day by day no chwng somewhere else chwng down bo wng tongo. Mo hinkhe tamo chini je heritage, chini je culture, mono chwng actually chwng abono balance khai maliya. Due to lack of communication, chini je jugajug bebostha o communication ni je lacking tongmani bagwi chwng mono rugwi tongwi maliya. Phiyaba Chokdori eba khe Chokdori boroni achaikha, abo chwng jotono sai mano. Chini kaisa raida tongo, raida means customary, jeta chini protha tongo, chini niyom tongo. Hwnkhe chwng siri siti achuk burani khugo bo chwng khwnai phaio. Agi jekunu kerong eba khe nini constitution ni raida ni bisingo eba khe Indian Penal Code ni bisingo je foujdari eba khe administrative level hoite jekunu case o thangmani sikang jekunu bichar rok chini para bisingo under the leadership of Chokdori, Chokdori ni leadership o poila abono naikol jago. Hinkhe kintu chwng nukha day by day abo tamo wngkha decrease wngnani suru wngkha, komi phainani suru wngkha, ebong Chokdori ni je mannota tongmani abo din din ras wngwi thangkha. To kajei tabuk kwbangma chini bisingo jara intellectual jara tongnai chini dophani bisingo jara sinai rok turuk turuk tabuk abono priority rinani suru wngkha eba khe chengkha. Tamni hwnmale customary law belai importance chini somogro dophani bagwi. Karon o customary law ni bisingo se chwng joto kisu je chini daily life o chwng bahai khe cholinani abo balance khlaio. To kajei chwng joto Tiprasa dopha chwng 19 tribes chwng saimano, tabuk kaisa bario Darlong bo alada tribes mannota mankha, 20ta tribes chwng in our Tripura chwng saimano. 20ta gusti Tipri somproday chwng tongo saimano. Hwnkhe jotono kaisa kaisa customary law tongo, dopha tongo. Hwnkhe o bisingo chwng jotonino tabuk ADC haphangni bisingtwi abo pass khlai rijak kha. Tobe jekunu government initiative nai mano, uddog nai mano, kintu abono practice khlainani samung, eba khe abono maninani, eba khe abono mwthangwi narwknani samung wngkha chwng jara as an ordinary people jara tongnai, sadharon borok jara tongnai, abo chwng bosutuku mannota riwi tongwi man. Chokdori gonno chwng bosutuku priority ri man, abo chwng ma uansuk lainai, hwnkhe day by day chwng abono practice ma khlainai. Chwng oro kwbangma tini ani bwskango ani babu Amit tongo, chwng tongo kwbangma, tei oro kaka, chini kaka Gojen song, akon song, kwbangma borok tongo. Chwng chini je uansukmani bisingtwi otro elaka o chwng tamo khlai je social development jara wngnani tongo, like rongdi Kokborok Day. Tamni bagwi chwng public place o Kokborok Day khlaina nangkha, ba Goria mwtaino chwng public place o tamni bagwi tubuna nangkha? It means tabuk day by day abo decrease wngwi tongo. So, imbo jate jara those who are called as an educated people, they must aware. Borok aboni somonde socheton wngnani nangnai. Aboni bagwi se chwng public life ma khlaio tabuk. Karon khai chini je raida, chini je sri sitini je tongmung chamung, abo chwng khibiwi chaya. Ha, but kaisa jinis ta tongo, being an educated, it doesn't mean that jotono chwng apply khlainani. In jaga chwng muitu narwkna dorkar je chini customary law ni bisingo koyekta drawbacks tong sai mano, koyekta kaham tong sai mano. Je kahamno chwng absorb khlainai, je hamyano chwng khibinai, abo alochona somalochona bisingo chwng twlangwi chwng abono ma practice khlaina nangnai chini in our daily life o. Tasara chwng jotono saiman tongo, o customary law no rwgwi tabuk nowadays je ADC haphang government ni dwara tomong tong tini tabuk jara customary jara 19 tribe Chokgari gon ni bagwi kaisa court center khulokjak tongo in the headquarter of ADC Khumulwngo. Tamni bagwi o jaga tabuk before going to nini district session judge court, poila jekunu chini dophani bisingo jekunu chaya tongkha hwnkhe o je kerong eba khe o bichar poila chini customary ni bisingo se naijaknai. Amotwi khlaiwi systematic jara intellectual jara person tongo abono chwng khlai tongo. So, kaje chwng jara oro as an ordinary borok wngwi phainai, chwng abono sina nangnai, chwng imboni khlaimani pichone chini jukti, logic tamo tong. Abo thangkha one part, hwnkhe phaidi tini jehetu panda, Goria mwtaino rwgwi. Aboni somonde kisa laibuma, mantwi maya twi, ani silai kokborogo porijaknai tongo oro, bo jodi ani chaya tongkha hwnkhe bo abono songsodon khaito.